Kazak'tın ulttuk merekesi, ulustun ulu günü, Äz Nauruz merekesi toylanuna baylanıstı, Kazakistan Respublikası Karılı Küşteri Ulttuk Askeri Patriottuk Ortalığında Əskeri Tarihi Muzey şeberlerimen birge және Жас Сарбаз қозғалысының тәрбиеленушілері бүгін шеберлік сабағын өткізуде. Шеберлік сабағында шеберлеріміз ежелгі ата-бабаларымыздың қару-жарақтарды және сонымен қатар әртүрлі әскери көлік түрлерінің қалай жасалуы жөнінде қысқаша түсіндіріп, барлық тәрбиеленушілердің ойын жүрген сұрақтарына жауап берді. Мастер-класс өте қызықты және танымды деңгейде өтті.